Hmar chanchinthar ngaithlatuhai in rengin chibai. Chang-er ni 7, Nilaini, 2020. Chanchinthar tiemtu Olivia F. Tusing. A hmasan chanchin langsar zuolhai. National Highway ban ṭan, mi 12 hliem. UPRF Chairman kap hlum. Highway lai ramsahai kailawn ding a hranpaa siem ding. Donald Trump hospital-a inthawk a suok. Tuhin chanchin kimchang lemin. L. Tangnuam, Haraothel-a National Sports University indin tum dodalna le inzawma unau Kuki hnam sunga pawl tum tumhai ṭhangkhawma National Highway number 2 Imphal Dimapur Road bandh an thaw chu Chang-er ni 6, 2020 zani sun khan ṭan a ni a, bandh hi khau taka fepui a nih. L. Tangnuama police lut ding mipuiin an lo dang tumna chun inphek bawna a suok a, police haiin silai blank fire voi tam tak an kap a, tear gas khawm tam tak an kap bawk. Police le mipui inbawbuoinaa hin mi 12-in hliemna an tuok a, hliemhai hi a tam lem nuhmei an nih. Hi buoina lei hin police tieng khawm hliem tuok iemani zat an um a, police hai hi mipuiin lunga an deng hliem an ni tak. Thlaram September ni 11, 2019-a Prime Minister Narendra Modi-in National Animal Disease Control Programme, NADCP hnuoia Foot and Mouth Disease, FMD Control Programme a hawng hnungin Manipur-a round hmasa Veterinary and Animal Husbandry Services, Government of Manipur-in a hawng hnungin Chang-er October ni 5, 2020 khan Dr. L. Arun Kumar Singh, Joint Director, District Vety Office, Churachandpur chun Churachandpur District-a dingin Vety Office-a a hawng. FMD Control Programme hawng a ni sung hin bawng ṭhangin ran iemani zat damdawi kap a ni a, damdawi kapa umhai chu ear tagging thaw vawng a ni bakah ran neituhai kuoma health card pek an nih. Chu zoin INAPH portal-a registration thaw pei an tih. Arun Kumar, Joint Director chun FMD Control Programme hlawtling theina dingin ran vai hieng bawng, lawi, beram, kel le vokhai FMD natna laka an him theina dingin kap ngei ding an ni a, a hlawtling theina dingin ran vaituhai thlawp seng dingin a ngen. GP Singh, Additional Director General of Police, Law and Order, Assam-in Chang-er ni 6, 2020-a thusuok a siem danin, liem ta Chang-er ni 5, 2020 zantieng khan Martin Guite, Chairman, United People's Revolutionary Front, UPRF chu Manja khawbul Karbi Anglong Police hai le an inkaptuonaa kap hlum a ni thu a hril. UPRF hi Zomi hnuoia hnam hieng Paite, Guite, Vaiphei le hnam dang danghai inzawm khawma indin Churachandpur District, Manipur-a ṭhanghmun khaw niin ei thulakna chun a hril a. Ei thulaknain a hril pei dan chun UPRF helpawl hi ZRA le inthukawp kum 2000 lai dai taa inthawka Assam rama samak phil le sawrkar thil khap samak kiin an lo sumdawng ta niin a hril. Anni laia hotu tak pakhat, samak kia sumdawngna zaa 70, 70% ding vel zet chalaitu chu New Lamka laia um recording studio ropui tak neitu niin a hril bawk. Hieng lai zing hin Zomi Reunification Organisation Joint Secretary TK Mang chun thusuok siemin samak philna hin inhnamhnawina an nei naw thu an suo ve thung. Liem ta Thlamur ni 1, 2020 khawm khan samak phila samak kia sumdawngtu kum 41-a upa Chinzason Valte, Zoar Veng, Bungmual, Churachandpur chu Manipur Police le Assam Police ṭhangkawpin a chengna in Bungmual, Churachandpur-a an lo man ta a nih. COVID-19 update. Manipur sawrkarin zani zantieng dar 5-a thu an suo danin COVID-19 kai hmusuok ta po 12,240. An voi mek active case 2,680. Damfela inthla suok ta po 9,482. Recovery rate zaa 77.46. Hringna chan ta po 78. Chang-er ni 6, 2020 chawhnung tieng dar 3 khan Zemabawk CWC Complex bul National Highway lamlien chu mi min a kei a. Lampui sira Pu Mawia in building sawng thuma insang chu a chim dar vawng a. In dang Assam type pakhat a chim bawk bakah building sawng thum tho pakhat Pu Zorama in chu lamthlang tieng a hnawl thlak el khel a. Hi building tuola um bus Pu Lawmsiama bus le Pu Chhuma car Maruti 800 hai chu lamthlang tieng a hnawl thlak bawk. Hieng in a tuok siethai hi a hnuoi kaksa hrim an lo ni leiin, in hluotuhai hi lo insasengin an lo suoksan vawng hman leiin, thi le hliem an um awm hriet a ni naw a. Mizoram Home Minister Pu Lalchamliana chu a hmuna fe nghalin, a ṭul anga an lo hmang dingin a buoipuitu YMA Zemabawk kuta cheng 5000 an hlan nghal bawk. Mizorama HPC party chu court-a inkhing buoina leia sawt tak inthlang thei loa um chu, thlaram September thla khan court chun Hmar Inpui Mizoram hai HPC inthlang lo buotsai pek dinga a hung ti angin, Hmar Inpui Mizoram chun hma la nghalin, tukum thlaphal November thla sung ngeia inthlangna buotsai a tum niin ei palaia inthawk thu ei dawng. India chun khawvel ram changkang lemhai thaw dan ṭha chu entawnin, ei rama la um ngai lo, ramsahai kailawn ding, Animals Overpasses, annawleh Animals Bridge, Delhi Mumbai inkar lai siem a tum. India rama a hmasa takna dingin, rampui ner thleng zawnga lampui hraw National Highway-a motor hrat taka tlan laklaw laia, ramsa an hung suok dawk thut, motor-in ramsa a bawl hlum annawleh, ramsahaiin fena ding an hriet naw leia lam laka motor inlawnhai an lo sukbuoi, tihai laka invengna ding le, ramsahai ta dinga awlsam taka lampui an tan theina ding hisapin, ramsahai leilawn, Animal Overpasses, Animals Bridge hi siem tum a nih. Hieng ang leilak hi Delhi Mumbai inkar, Greenfield Expressway lai hmun iemani zata bawl ni phawt dingin an hril. Hi thil hi siem fel thei a ni chun India rama dinga a hmasa takna a la ni ding a nih. Hril dana chun tuta ramsa kailawn Animals Overpasses an siem ding hi Netherlands-a an lo siem tahai anga siem ning a tih. Hi thil an siem tumna san tak chu lam laka ramsahaiin awlsam tak le him taka lampui an tan theina ding hisapa bawl tum a ni tak. Thulakna, Rengkai Daily. US President Pu Donald Trump chu Changer ni 5, 2020 zantieng dar 6 a chanve khan hospital-a inthawk a lo suok ta. Pu Trump hi Covid hripui leia hospital-a hi lut a nih. Liem ta Zirtawpni Changer ni 2, 2020 khan Pu Donald Trump hi Covid hripui a kai ti hmusuok a ni a. A thisena boruok um zat oxygen level a tla hnuoi leiin, a zan lala khan Walter Reed National Military Medical Center-a inenkawl dinga lutpui nghal a nih. Pu Trump hi damdawi chi dang dang hieng, steroids le damdawi thar, ensin mek experimental antibody damdawi, Regeneron hmanga enkawl a ni a. Pu Trump hin a damdawihai hi a ngei hle niin an lang. Zan thum chau hospital-a hin a riek hman a, Thawṭanni zantieng khan dam le hrat hmel tak putin hospital hi a suoksan ta a nih. Pu Trump hin a Twitter-a Covid hi ṭi naw ro, Covid hripui hi in hringnun inhnetir naw ro, ka sawrkarna hnuoia damdawi le inenkawlna thar ṭha tak tak hmusuok a nih. Kum 20-a naupang nawk angin ka'n ngai tiin a ziek. Hieng lai zing hin kum 74-a upa Pu Donald Trump hi a enkawltu doctor-hai chun a hriselna hi an la ngaituo hle a, dam fel la ni lo, Covid hripui pai zing a la ni leiin, doctor-hai chun President Trump hi darkar 24 sung doctor le nurse-haiin uluk taka an enkawl zing ding thu an hril. Arsenal-in Covid-19 leia sum tieng harsatna an tuok leia an lo ban ta Gunnersaurus tia hriet lar kum 27 sung zet Arsenal ta dinga mascot sin lo thaw Jerry Guy chu midfielder Mesut Ozil chun Arsenal-a a ṭhang sung phawt Gunnersaurus hi a hlawhai popo pek an tiem thu le a sin zawm nawk ngei sien a nuom thu a hril. Europe khawmuolpui tienga football transfer hun chu lo tawp tain, deadline day huna hin player a lut le suok tam tak umin Premier League tienga transfer an langsar zuolhai hei tarlang ei tih. Arsenal chun Atletico Madrid midfielder Thomas Partey release clause million 45 chu pein transfer deadline hmain an lak fel hman. PSG striker hlui Edinson Cavani chun free transfer-in Manchester United a lo pan fel ta. Theo Walcott chun Everton inthawk a naupang laia a club Southampton chu tuta season sung poa dingin a lo zawm fel ta. AS Roma chun Chris Smalling chu Manchester United inthawk million 18-in an lo lak fel ta. Arsenal-in Thomas Partey an lo lak fel ta leiin a thlaktu dingin Atletico chun Arsenal midfielder Lucas Torreira chu loan-in an lak lut. Awle, khanghai po kha tuta ṭuma chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu a nih. Ngaithlatuhai hun hmangin hoi.